дыбгъэдэкӏи ӏуэхус къэтхьас, ӏуэхус гуапэшхуэ яӏэс. Хэт къыпхуэзэми, хэт плъагъуми, ди ӏуэхусхэр къепшмэ, ди гуапэ жаӏаси, япэкӏэ ӏуэхусыр я ди лъэныкъуэм, диаспорэм, хамэ къэралым къэсша ӏуэхусхэр къыдэсхын си къуэш. Дэгъуэ, тэмэм, къеблагъэ. Укъызэдблагъэр Хуабжьу ди гуапэ. Уей, сэри си гуапэ. Дызэрыцӏыхуну, Алыхьым жиӏэмэ, зэрылъагъун, зэрылъытэн. Алыхьым жиӏэм, Ди Тхьэм япэкӏэ. жиӏэм. Ныщхьэбэ мыбы дынэблэгъаси, япэкӏэ зэ дыкъэбгъэцӏыхумэ си гуапэс. Зыр Азэмэт, Адышэсхэ срай. Хьэбэз къуажэм, мис мы Хьэбэз къуажэм дыдэсщ. Лъэпкъкӏэ дымащӏэ, дэ зы унагъуэра дэсыр, ауэ дыкъацӏыху, дахохьэ, дахокӏ. Егъэджакӏуэу школым солажьэ. Ди къуажэ Хьэбэз курыт еджапӏэ жоуэ зы дэтщи, абы сыщолажьэ. Биологие изогъаджэ. Мис мыпхуэдэ ӏэмэпсымэхэм сабийхэр хузогъаджэ, язогъэлъагъу, язогъэцӏыху, сцӏыхур яжызоӏэ сэ сцӏыхур. Сэри абы пэмыщӏу, абы къыбгъурдэту мис мы ӏуэхум сепхауэ сыщытщ. Нтӏэ. Гъущӏым солэжь, пхъэм солэжь, фэм солэжь, мис ауэдэ. Ныджы уи лэжьыгъэм, уи унагъуэм и ерыскъыр къэпхь ӏуэхур егъэджакӏуэ жыпӏащ, ауэ дэ ныщхьэбэ Хьэбэз районым егъэджакӏуэхэр къедгъэцӏыхуну араӏым. И ӏэзагъэм, и лэжьыгъэм теухуауэ дыуэршэрынщ Тхьэм жиӏэм, араӏым. Алыхьым жиӏэмэ. Ныджы махэр дауэ жысӏэн адыгэбзэ? Хобби жаӏэ дунейм инджылыбзэм къыхэкӏыу. Хобби хуэдэ яужь уитура? Хобби хуэдэу къежьэри, иджы нэхъ ета хъужа. Мыбы мы лъэныкъуэм нэхъ зытызогъэпсыхьэ иджы. Абы и ахъшэ къыхэзхыну, срипсэуну, нэмыщӏыну, ауэ зэрыжыпӏауэ хобби къызэрежьат. Гурыӏуэгъуэщ. Мыпхуэдэу уи къежьапӏэм хуэдэу Тыркуми ди къуэш щыӏэси, ари мыпхуэдэу хобби хуэдэу къежьэр, адыгэ джатэ ирехъу, и мыстар ирехъу, апхуэдэу ӏэзагъэхэр иси, абыи ӏуэхус къыдэтхынщ мыпхуэдэ ӏуэхур мыс хъуакӏэ. Си къуэш дызэрыцӏыхуар си гуапэ хъуам уэлэхьи. Иджы тӏэкӏу тӏэкӏум и гугъу пщӏынущ уэри си гугъэмкӏэ мы ӏэзагъэм, уи лэжьыгъэм теухуауэ. Зыгуэркӏэ сыщыгъупщэжмэ жызори, мыпхуэдэу ди культурэм, адыгэ культурэм иту мыпхуэдэ гъуэзэджэхэр жызынси, яужь узэритым щхьэкӏэ мыпхуэдэу ӏэмэпсымэхэр утыку зэрелъхьэм щхьэкӏэ Тхьэр арэзы пхухъу. Дунейр къегъэлъагъунур зэнат жызоӏэ сэ. Гъуэзэджэщ. Гъуэзэджэм и бзэр уэлэхьи адрейм сыт къафэ ирехъу, сытми ирехъу, ар зыгуэркӏэ тэмамщ, зыгуэр хъунщ, ауэ гъуэзэджэм теухуауэ лэжьыгъэхэм нэхъ интернационалу, нэхъ дунейм къегъэлъагъуэу зыгуэррэ сызолъытэ. Сыпхэнжмэ, кхъа уэри жеӏэ. Уэри узэрытепсэлъыхьым щхьэкӏэ, а ӏуэхугъуэхэр къызэрыпӏэтым щхьэкӏэ, мис мы ӏуэхухэр зэрызепхуэм щхьэкӏэ Алыхьышхуэ арэзы къыпхухъу. Упсэу, тхъэж. Тхьэр арэзы пхухъу уэри. Зым ещӏэ, адрейр топсэлъыхь. Аращи, цӏыхум къацӏыху, цӏыхум яхохьэ. Сэ сцӏыхухэр наӏуэ мэхъу. Ара жысӏэну сызыхуейр. Нтӏэ, ухуеймэ, уи зэнатым щыщ дыуэршэрынщ. Иджысту сызэлэжьыр мис мыхэра. Адыгэ, абазэ, абхъазым яӏыгъыу щыта сэжьей жыхуиӏэра. Унагъуэм дей яӏыгъыу, лы ираупщӏатэу, былымым иреӏэзэу мис мыра. Иджысту мыбы солэжь, салъэхэм солэжь, иужькӏэ фэ къесшэкӏынущи, мис а жыхуэпӏа тхыпхъэ сытхэр тездзэну, езыр згъэцӏуужыну, згъэжэныжыну. Зэрысщӏ щытхэм уеплъыну ухуеймэ, зыгуэрэ уэзгъэлъэгъуну. Иджы уэ. Сэжьей жыпӏащ иджы Инстаграм ирехъу, Фейсбук ирехъу. Налшык лъэныкъуэм Кӏэрэф Темболэтым мыпхуэдэ сэжьей жиӏэу и фӏэфӏу, и гуапэу яужь итщ. Иджы и сурэтхэр сызолъагъури, ар абы и сурэтхэр слъагъум дей занщӏэу мы упщӏэр сигу къикӏати, уэри сэжьей жыпӏаси, мы упщӏэри уэстын сыхуейщ. Сэжьейр сыт, жейура, сыт щхьэкӏэ жей жаӏа? Ар зыгуэр къыбжесӏэфын абы техуауэ. Кӏахэ мобыкӏэ псэу адыгэхэм сэ жэу жаӏэкъым. Ахэм яӏэу хъуар сэжьей жаӏэ. Дэ ди лъэныкъуэмкӏэ сэ жыдоӏэ, а сэжьей жэуэ дызытепсэлъыхьыр ипэкӏэ яӏыгъыу щытара. Пэжу жысӏэнщи, псалъэр къыздежьа и къежьапӏэ хъуар сцӏыхукъым. Мыхэр Мыр фэ ӏув. Фэ ӏув къесшэкӏын хуей иджысту япэрауэ мыбы. Мис мы фэр быдэу къесшэкӏын хуей. Мыдэ тхылъыр Шэшэн, Дагъыстан, Абхъаз, Осетин ахэм яӏыгъыу щыта ӏэщэхэр иту тхылъ щыӏэ. Цӏэрыӏуэу ермэл бзылъхугъэ щыӏэ, абы итхыжа, зэхуихьэсыжа, абы итщ мыр. Сэ Черкесский бытовой нож жэуэ дахэ цӏыкӏуу итщи, сурэтыр къэгъэлъэгъуауэ. Иджы абы тызощӏыкӏри сощӏ сэри. Ар ауэдэу хьэ щыт жыпӏэмэ, мис сэ тхьэмпэр захуэ, сэкӏыр захуэ, сэмпӏалъэр тӏууэ щытщ. Мы лъэныкъуэмрэ мы лъэныкъуэмрэ тӏууэ зэтеӏубауэ щытщ. Ахэри къызэрыпцӏыхужыну дэ мис адрей лъэпкъхэм кърахьэкӏыурэ къапщтэмэ, сэкӏыр ешэхауэ щытщ. Захуэкъым. Адыгэ сэм мис сэкӏыр захуэу макӏуэ. Сэмпӏалъэм уеплъмэ, сэмпӏалъэр зы лъэныкъуэ закъуэ зэрыхъум, мис дей пхъэ илъыр зы лъэныкъуэ закъуэ и фэр къешэкӏауэ щытщ. Мис ауэдэ зэщхьэщыкӏыныгъэхэр иӏэщ абы. Мыр къызыхэщӏыкӏар хыв бжьакъуэ. Хывым и бжьакъуэ мыр. Буйвол жыхуиӏэра, урысыбзэкӏэ рог буйвола. Мыр дахэ цӏыкӏуу къэпхъухьу дахэ цӏыкӏуу бгъэцӏумэ, ущыӏэбэкӏэ уи ӏэр псыф хъумэ, уи ӏэм къыкӏэропщӏэ. Ахуэдэ мыст иӏэу щытщ. Езыр уи ӏэм къыкӏэрыпщӏэу щытщ. Иджы абы пэмыщӏу мыдэ уэзгъэлъэгъуну. Мыдей мыр нэзгъэсакъым-тӏэ. Мыдей фӏэдзапӏэ иӏэщи. Тхьэкӏумэ цӏыкӏу пытщ мыбы фэкӏэ щӏауэ. А тхьэкӏумэ цӏыкӏур уи ӏэхъуамбэ цӏыкӏум фӏыбогъанэри моуэ къыбоубыд. Пӏэщӏэцӏэфтыну, щӏыпӏэ кӏуэну, къыпӏэпыхуну, бгъэкӏуэдыну ауэдэ щыӏэкъым. И пхъэр дэтхэнэрэ нэхъ жьым къыхэпщӏыкӏрэ? Пхъэкӏэ сыӏэбэкъым. Хьэуэ, мыр. Мыр пхъэӏэ? Хьэуэ. А, мыри гъущӏ. Бжьакъуэ. А, ар бжьакъуэщ, тэмам. Хыв бжьакъуэ. Мис мы хужь дэтыр, мыхэр, мэл бжьакъуэ. Мыр пыл бацэ япэм псэуам ло зэреджэр цӏыхурэ. Мамонт жыхуиӏэр. Мамонтым и дзэ. Мыхэр псори псэущхьэхэм я кӏапэлъапэ ауэдэу. Пхъэ, пхъэкӏэ сыӏэбэкъым. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ. Пхъэр зэгуэчыну, гъущыну, зидзыну ахэр укъегъэпцӏэж пхъэм. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, сэ къудей уи лэжьыгъэхэр амэ джатэ ирехъу, къамэ ирехъу, апхуэдэхэм яжь узритрэ? Сэшхуэ, къамэ, сэжьей. Мыр сэжьей, къамэ, сэшхуэ сиӏэкъым иджысту уэзгъэлъэгъун. Къамэхэм тӏэкӏу иупщӏыфмэ, мыр ныкъуэс иджыри си гугъэмкӏэ. Мыр ныкъуэ, дэ ныкъуэщӏ. Мыр иджы мыдэхэр исхын хуей, згъэпэмцӏэн хуей, итӏанэ псыхьэным иужь къокӏуэ, згъэплъынущи псым хэслъхьэну, итӏанэ къэсхъухьыну, сэмпӏалъэр сщӏыну, фэ тезбзэжыну, зэрыжыпӏащи ныкъуэщӏ мыр, иджыри ныкъуэщӏ. Абы пэмыщӏу мис мохэр сыхьэт, сыхьэт сфӏэфӏу сщытщи, солэжь ахэми, сощӏ. Нтӏэ, уэ нэмыщӏ мыпхуэдэ мы лъэныкъуэм мыпхуэдэ Ди сэ ирехъу, джатэ ирехъу, мыпхуэдэ сэшхуэ яужь зритхэр щыӏэ, хьэмэ? Хьэуэ, ди Къэрэшей-Шэрджэсым хьэуэ, сэ зыра. Къэбэрдеймкӏэ щӏалэхэр куэду щыӏэ, кӏахэхэм куэду яӏэ. Ахэр псори соцӏыху, дызопсалъэ, дызэролъытэ, ауэ мыдей сэ зыра. Нтӏэ, мы ӏэзагъэр щӏалэгъуалэхэр ирехъу, уи ныбжьэгъухэр ирехъу. Уэ хобби хуэдэу зэрыжыпӏати, апхуэдэу къакӏуэ, сэри зыгуэрхэр сезгъэщӏынщ, слъагъунщ. Жи зыгуэрхэр щыӏэ, хьэмэ мыр мыбдей къэмынэу къэкӏуэт лъэхъэнэхэми къэнэн щхьэкӏэ зыгуэрхэр илъагъун хуейщи, Ари апхуэдэ зыгуэрхэр къакӏуэрэ къыбдэӏэпыкъурэ? Сэри иджысту езгъэжьа къудей мыр. Куэд щӏауэ сыхэткъыми, сэри куэдым сацӏыхукъым. Ауэ ди япэкӏэ Алыхьым жиӏэмэ, цӏык, цӏык гуэрхэр къуажэм ис, мы ди гъунэгъуу щыӏэ къуажэхэм цӏык гуэрхэр едгъэхъуэпсэну дыхуей. Уэлэхьи, мыпхуэдэ гъущӏымкӏэ яужь уитмэ, афэ джанэ. Афэ джани, мис а Расят Исмаиловнэ и классыр, этнокласс жыхуиӏэр. Щӏалэ цӏыкӏухэр хуабжьу яфӏэфӏу езыхэм а чыданэр язогъэшыхьэ, зэпаупщӏыж, зэфӏадзэж. Ахэр зэрыпщӏын хуейр псори зы къэмынэу язгъэлъэгъуащи, сэ сыхэмыӏэбу езыхэр мэлажьэ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, апхуэдэ афэ джанэ пщӏа уэ? Апхуэдэу аби яужь уитрэ уэ? Ари школым тетэ зыгуэрэ язгъэлъагъун хуейт, зыгуэрэ язгъэцӏыхун хуейти, ари проекту къатщтэри. Илъэс кӏыхьагъым абы делэжьа. Ауэ уэрдыхъухэр хуабжьу куэд гъуэти тхущӏыхьакъым илъэс кӏыхьагъым. Тӏощӏрэ, 1102 нос уэрдыхъуу, апхуэдиз цӏыкӏу зэфӏэдзауэ щытын хуейр. Гугъущ абы яужь итын гугъущ. Салъэра къызыхэхар щиху, жыг щиху жыхуиӏэра. Липэ, урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ липэ жыхуиӏэращи, абы хьэ къыхэха жоуэ упщӏэ увынкӏи мэхъу. Нэмыщӏ гуэркӏэ быщӏ мэхъунукъым, мыбы псы илъэфкъым. Псалъэм папщӏэ, мэзым ущӏыхьэмэ, псы зыхишэнукъым. Къамэр щыпщӏкӏэ ауэдэ къабзэу щихукӏэ пщӏын хуей, сыту жыпӏэмэ, псы илъэфу пхъэр къэбэгмэ, къамэр къыпхуихыжынукъым. Гузэвэгъуэ ухэту укъекъумэ, къимыкӏыжынкӏи мэхъу. Ар ӏэмал имыӏэу щихукӏэ щӏауэ щытын хуей. Езыри уеӏэзэну тыншыбзэ, пхъэ щабэ, пхъэ псынщӏэ. И а псы зэримылъэфыр ар ӏэмал имыӏэу ауэдэу щытын хуей. Зэдэкӏэ сызэлэжьу хъуар мис мыра. Кӏыхьагъыр, гъумагъыр сызэлэжьу хъуар сытри мыра. И кӏыхьагъри, и гъумагъри, мис мы цӏыкӏур зэзгъэпэщауэ сиӏэщи. Мис мыхэр псори зы къэмынэу а мыбы тохуэ. Мыбы ейуэ щытщ ар. Модей щылъхэри, мыхэри, псори. Японхэм яӏэ сантоку жоуэ езым я национальнэ сэ яӏэщ абы. Дэри мис мыр дэдейуэ диӏэщи, сэ мыра сызэлэжьыр, нэмыщӏ зыми селэжькъым. Мыбы теухуауэ зы упщӏэ сигу къэкӏащ, ари сыноупщӏын иджы. Адыгэхэм и сэщ жыпӏащ. Мыр адрей лъэпкъхэр, псалъэм папщӏэ Урысейм щӏэныгъэлӏхэр ирехъу, цӏыхухэр ирехъу, ящӏ ар апхуэдэ. Мыр адыгэ сэщ жыуэу литературэм хыхьауэ зыгуэр щыӏэ. Литературэм иту щыӏэ. А нетӏэ жыхуэсӏа бзылъхугъэр ермэл бзылъхугъэ цӏэрыӏуэшхуэ яцӏыху учёнэ. Ацхацатурян жоуэ унагъуэцӏэ зэрехьэ. Абы и адэми Кавказым къекӏуэкӏа ӏэщэхэр итха, езы ипхъуми етӏуанэ тхылъ итхыжа. Абдей дахэ цӏыкӏуу къигъэлъэгъуа, сурэтри къигъэлъэгъуа, тепсэлъыхьа адыгэм я сэ жоуэ. Абы пэмыщӏу хьэдэ къыщӏатӏыкӏыжа раскопкэ ящӏахэр-щэ, абыхэм мыхуэдэ сэ къыщӏэкӏа Къэбэрдей лъэныкъуэмкӏэ. Мыхуэдэ къабзэу, мис мыхуэдэу, мыхуэдэ салъэм илъу, фэ къешэкӏауэ, мыхуэдэу сэ тхьэмпэр захуэу, сэкӏыр захуэу. Ар абазэми яӏыгъа, абхъазми яӏыгъа, адыгэхэми тӏыгъа. Икӏи дыгъуасэрей ӏуэхукъым ар, хуабжьу илъэс бжыгъэ куэдкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ къыщагъуэтащ ар. Экспертизэм къигъэлъэгъуа илъэс, илъэсищэ бжыгъэкӏэ адэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ. Уи цӏэр, унагъуэцӏэр жыпӏа нэужьым, аргуэру мо мы нэтыным еплъхэм зыгуэр жыпӏэну къэнамэ, диаспорэм дэр хуэдэ щыпсэу ди адыгэхэм теухуауэ жыпӏэну зыгуэрхэр щыӏэмэ, иужькӏэ ӏуэхус къыдэпхынумэ, ари жыпӏэмэ си гуапэщ. Си цӏэр Азэмэт, Адышэс лъэпкъым сащыщщ. Хуабжьу ди гуапэ ауэдэу дызэрызэрыӏыгъыр, дызэрызэрыцӏыхур хуабжьу сэлам гуапэ псоми язох. Сэ си жагъуэ зэрыхъунщи, а лъэныкъуэмкӏэ зэи сыщыӏакъым. Сыныфхыхьакъым, Турцием сыщыӏакъым, Сирием сыщыӏакъым, ауэ адыгэхэр абыкӏэ зэрыщыӏэр, я гур мыбыкӏэ зэрыщыӏэр, езыхэм къэкӏуэжыну зэрыхуейр соцӏыхури. Алыхьышхуэм зы дищӏыж, дызэхигъэхьэ, дызэригъэӏыгъ, дызэрылъагъуу, дызэрылъыту, адыгэр зы дыхъужауэ Алыхьышхуэм дигъэлъагъу. Фӏэхъус гуапэ псоми язох.